wstającym i w jego drogach chodzącym. Wosno ranka pożywi Ciebie, a tak sam dobrze powiedzę Tobie. Żona w Twoim domu bądze, jak drzewo winny rosce, zotki Twój stół obsadną, jak oliwka kwitnąc bandą. Tak bądze przeżegnon każdy, kto serca samego boi. Gniew Boży jego nie ruszy, ludzkim dziecom przyrodzony. Syju na Bóg pożegno, Tobie zawsze oglądać do szczęście miasta Jeruzalem, które w lasce je przed Bogiem. Drugim żywotem Cię podarzy i Tobie obezrzec służy Ci. Zecnę Twech we zdrowiu, Izraela w pokłonie.